Ҫак вырсарникун ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршыв Раҫҫей Патшалӑх ялавӗн кунне паллӑ турӗ. Ӑна 1991 ҫулта РСФСР Аслӑ Канашӗн йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Шурӑ кӑвак хӗрлӗ тӗссемпе мӑнаҫлӑн вӗлкӗшекен Раҫҫей ялавне паян тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Вӑл вара патшалӑх символӗ кӑна мар, халӑх историне кӑтартакан пуянлӑх та. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен чи анли Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртрӗ. Кунта килекенсем патшалӑх ялавӗ тата Раҫҫейӗн ытти паллисем ҫинчен нумай ҫӗннине пӗлме пултарчӗҫ. Его история уходит корнями глубоко. Историрен ҫакӑ паллӑ. Пӗрремӗш Петӗр патша саманинче виҫӗ йӑрӑмлӑ ялав тинӗсре ҫӳрекенсен элемӗ пулнӑ. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче вара вӑл Раҫҫей патшалӑхӗн палли пулса тӑнӑ. Шӑп та шай 30 ҫул каялла вара 1991-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ ялав ҫӗнӗрен патшалӑх шайне ҫӗкленнӗ. Ялав патшалӑх палли пулнипе пӗрлех ҫӗршывра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннине тата тӗрлӗ ӑрӑва пӗрлештерет. Шупашкарти уяв та ҫакна ҫирӗплетрӗ. Кану кунӗсенче аслисем те, ачасем те флешмобсене хутшӑнчӗҫ, концерт курса савӑнчӗҫ, хӑйсем те юрларӗҫ, ташларӗҫ. Патшалӑх ялавӗн кунӗ тӳре-шарапа уйрӑм ҫынсен мар, пӗтӗм халӑхӑн пӗрлехи уявӗ пулса тӑчӗ.